vancung ka ing ah khin a ka auh te lai i a sunparnak ka hrawm ve lai. Vailamtahnak cu ka thei cang ko, thei cang ko. Ka nunnak kha a Ka hin Ai thlengmi um lo ka van ti tikah thawngthanhnak khawh te ah khan Van Nun Thang pa kha van dir te lai i cu khawh cun kan fale te nih khan an hong lut lai i Bawi Jesuh Jerusalem kan hi ka hmun te ah nikum bantuk te khan a kan au piak ṭhan te la ti te kha van chim ta ka duh. An luh lai ah khan keimah zong kha ka van dir ṭhan te lai timi te zong kha van chim ta ka duhmi a si. Ka hin cathiang ka man rel ko lai i kan pum a kan hruaitu ding ah khan cathiang rel ka duhmi sau nawn tein ka van rel lai. A thaizing ah cun Lanhtak Puai ca i a rami mi tampi nih khan Jesuh cu Jerusalem khua ah a ra lai ti kha an theih. Cucaah kuhchuk hnah kha an i put i amah don awkah khan an kal. Amah don awkah khan an kal i Pathian cu thangṭhat ko u. Bawipa min a rami cu Pathian nih thluachuah pe ko hna seh. Pathian nih, Pathian nih Israel siangpahrang cu thluachuah pe ko seh tiah an au. Ka hin worship zong van lut hmasat hna selaw cu khawh cun hramthawk thlacamnak a si lai i worship zong nih lunglo thanuam taktak in tuchun cu lungthin dihlak ruahnak dihlak thazaang dihlak in Pathian kan thangṭhat hna lai timi te kha van in sawm ta hna ka duhmi a si. Tu cu worship ka hong lut hna seh law ka hin hramthawk thlacam nih khan thlacam lai cucun kan caan kan thawk te ko hna lai. Si thlacam hna seh. Dawtnak in khatmi kan Pathian a hmasa bik ah na min thangṭhat in um ko seh. Bawipa thil ṭha kan tuahmi ruangah a nung ding le a dam ding si usih law sehkenh pakhat hmanh khi a nung kho ding le a dam kho ding kan si lo. Cu tluk cun na fale kan sual cuahmah ko zongah cu kan sualnak nakin a ngan deuhmi na dawtnak lam na kan hruai i tuzing kan phak bal lomi ni le caan Palm Sunday zong dam le lawm tein na kan phakter caah Bawipa na min thangṭhat in um ko seh. Bawipa kan Pathian cu lawng si loin tuzing caan ah Bawipa nangmah thangṭhat khawhnak caan ṭha caan sunglawi caan duhnung na kan pek lawng si loin hi vial minung zong Bawipa nangmah sunparnak pe kho ding le thangṭhatnak pe kho ṭhan dingin kan lunnak lam na hruai ca zong Bawipa na sin lawmhnak bia kan chim. Pathian Bawipa tuchun caan ah caan hmangtu zong kan zoh law tlamtlinnak a ngeimi kan si lo chambaunak khatmi kan si. Bawipa pumpak kan nunnak Bawipa nang nih na thiang thlarau kan thomh ṭhan law tuchun caan kan hmannak zong hi Bawipa kan Pathian nangmah sunparnak kan pe khawhnak ding na thiang thlarau kan bawm ko. Tuchun pumpak kan nunnak ah Bawipa nangmah kan i thangṭhatnak ah thlarau le in thazaang kan laknak ni le Bawipa nangmah kan sunlawinak ni le taksa Bawipa thazaang kan laknak ni thangṭhatnak ni ah Bawipa nang nih kan serpiak ko. Kan caan kan nunnak kan zeizong vialte na kut thiang chan bu in kan lawm tuk ti chim bu in na fapa Jesuh min in thla kan cam kan Pathian. Bawipa nih a thar in thluachuahnak kan pek piak ko seh. Ber kan si tiin a hlathiang a kan sakpiaktu kan music kan media kan worship nan cungah kan i lawm. Bawipa nih sunparnak kan hmang chin ko hna seh. Tuchun ah sunglawi tak le nunnak damnak le hiti bantukin amah thangṭhatnak ding caan ṭha caan sunglawi a kan serpiak ṭhantu hi Bawipa kan Pathian a si caah hmasa bik ah Pathian a min thangṭhat ko seh. Tuzan lei ah fanu fapa a biakinn thiang ah amah thangṭhat awk ah ka rami fanu fapa si u. Online lam nai lam hlan ah kan telpi mi fanu fapa nan dihlak cungah kan i lawm i Bawipa nih a thar in thluachuahnak in pe ko hna seh. Taksa thinlung thlaram thlarau damnak in pe viar ko hna seh. Kan i lawm tuk ti te kha nolh ta kan van duh. Kan chairman nih a kan hruai bantukin Palm Sunday tumkau Sunday a si i tlawmpal zongah kan fale kan hong lut te lai i a sunglawi khunmi caan ah hiti bantukin nunnak damnak a kan pe i bantuk Pathian kan thangṭhat khawh hi kan cah sunglawi tuk ti te kha nolh lengmang ka van in duhmi si. Nizan zongah Khrihfabu thlacamnak hikan kan mission upa Pu Kam Bik hruainak in hmunkhat te ah Khrihfabu thlacamnak zong nan rak tuah khawh caah kan i lawm tuk ti te kha nolh ta zong kan van duhmi si lawmhnak te. Tuzing ah kan media hna hmang in department kip hmanthlaknak zong nan kan tawlrel caah nan cungah kan i lawm tuk ti te zong kha nolh ta ṭhan kan van duh. Vulei si bantukin tuzarh chung nithum ni ah kan member chungin Pi Ṭial Dim a nu Pi Hram Thlia kum 86 ni ah kan liam tak zongah topinak ah zaanghlei nan cawi i ngaihchiat mitthli tlaknak kan ton caan ah hnemtu a rak rami fanu fapa vialte si nan cungah kan i lawm i hi nunnak a kal nih a ṭhen takmi hna Pi Ṭial Dim le tantakmi fanu fapa vialte hna zong Khrihfabu nih nan ngaihchiatnak kan in hrawmpi hna ti te kha ka te hin nolh ṭhan kan van duhmi a si. Hmaizarh hi thawhṭhan a si lai caah CE Chaskul kai um la lo ti te kha ka zawn te hin thanh kan van in duhmi hna a si. Tuzing ah dawh ngai in kan van hmuhmi pangpar hi Pa Ṭha Hlei Cung kum 18 a tlin i nak ding caah lunglawmhnak Pathian sinah an rak pekchanhmi si i pechantu chungkhar Pa Ṭha Hlei cung zongah kan i lawm. Bawipa nih hi fapa te zong a sunparnak ah hmang chin ko seh ti kha lawmhnak chim kan van duhmi si. Nizan tini cawn nili nizan lei in Khrihfabu upa minung pali le kan senior pastor a voi kulnak Board of Trustee meeting BT meeting kha Indiana ah kan kal kho i kan senior pastor in kan upa hna nan cung zongah Khrihfabu caah tiin zaanghlei nan cawinak cung kan i lawm ti kha lawmhnak bia kan chim. Zophei Baptist Church ah tuah a si i minung 300 leng BT upa kan kai i cu kan kaimi chung te ah cun tlawmpal te mipi nih theih awk a ṭha ko timi te kha langhter ka van duh la ka van langhter lai. Bawipa nih a kan zaangfah i CBC USAP hi fellowship tel in Khrihfabu 122 kan si cang. Member in 32,500 kan si i pastor tukhaltu ah chiahmi popo hi pastor 177 an um i biakinn a nei cangmi popo hi Khrihfabu 67 kan si timi te kha zeihlan cem te ah ka hin mipi sinah than kan in duhmi hna a si. Mission department hruainak in zu ral nih a tlaihmi hna mah tein chanchuahnak a nei kho ti lomi rehab center an ti i cu chanchuahnak ding ah cun mission hruainak in hmun ting thum le thong 70 man kha Indiana chungah hika hin cawk an tim i a si khawh ahcun cuka cun hmunhma te khuar i kan Lai miphun vialte kha cuka te cun thlacamnak thazaang lak ding in timhtuahnak an neihnak kong kha biachahnak ah an kan chimmi si, biachahnak an tuah vemi si. Kan women director Reverend Sui Hliang Chohrei kha chungkhar kong he pehtlai tein full time in Indiana ah rian ṭuan awk a ṭhat lo caah part time an phei tein volunteer pumpek tein amah rian ṭuannak amah DCC BMC tu khin a langhlat in CBC USA nu kha a kan hruai la ti kong kha ka zon hin an kan ceihpi mi si. Naite ah The Chinland Council tangah The Chinland Government Laimi cozah an dirhmi hna ah khan CBC USAP nih kan dirhkamh ve hna tinak ah dollar thongkhat tingkhat te kha hika zawn te hin kan dirpi hna tinak ah tete kha bawmh ding in bian kan chah piakmi si i Khrihfabu hna pumpak cio nih thazaang nan chuahnak thawngin kan nih Khrihfabu zong nih 10% kha kan pek tawn hna i cute lila zong ah cun zakhat ah 60 popo hi cu Chinland government ah cun i kal te seh law zakhat ah 40 4% tu hi humanitarian an ti i IDP te hna refugee te hna a dangdang kan herhnak an kal te seh ti kha an kan ceihpi mi chungin than kan van in duh rih mi hna si. Cu lawng si loin Lai miphun nih atu ah CBC USA nih a tlikpi cuahmah bi The Chin College timi Bible siang dirhmi kong he pehtlai te khan hmunhma eka 62 zong kha an zoh i Bawipa nih rem ti si ahcun caan rau lo te ah cawk i cuka hmunhma lila zong ahcun nubu CBC USA nubu hruainak in senior home kum upa hna tarnu tarpa hna kum upa hna zohkhenhnak hmun te kha cuka chung te zong cun i chia hmunhma kha cuka chung te zong cun i sa seh law cu lawng si loin The Chin College pi kha Bible siang pi kha cuka cun dir seh law hi The Chin College zongah cantling rian ṭuantu Reverend Henry Van Ceu Lian zong kha atu April thla nikhat in full time tein ṭuan ding sela timi te kha hika zawn te hin an kan thanhmi meeting biachahmi kha si ti te zong kha hika zawn te hin thanh chih kan van in duhmi hna a si. Kan cute cu kan BT meeting kong he pehtlai in zapi sinah thanh kan van in duhmi hna si i Bawipa nih caan ṭha kan pek si ahcun cu hlan ah kan rak thanh bantuk te khan hmaizarh cawn nilini zingka nazi 10 in zarhteni zingka 10 tiang kan biakinn te ah kan pastor hna hruainak in rawl ulnak in Bawipa mithmai kawlnak kan nei hna lai i minung tampi chuah khawh rak i zuam hna sih. Kan saduhthah ahcun biakinn hmunhma tein i riak in hitin caan hmang hna sih ti kha saduhthah a si nain chungkhar nuva in a rak rat a duh ve ko i zan ah fale umpi awk a ṭha lomi nan um sisi ahcun khakha i donhter lo tein zingka devotion caan tling te ah zan ah nan rak ra kho kha bantuk tete kha cu kan ruah thiam ko lai ti te zong kha thanh kan in duh hna i hi rawl ulhnak nih hin kan Khrihfabu a kan ṭhanghphawhter hrimhrim lai ti zong kan i ruah. Pumpak tein chungkhar in minung tampi chuah khawh le hi Bawipa mithmai kawlnak ah hin rak ra dingin kan van in sawm hna. Zan tete zong ah pumhnak um lai caah ka hin sunglawi tein Bawipa nih caan ṭha kan pek khawhnak ding ca zong thlacam hna si ti te kha rawl ulhnak kong he pehtlai in thanh kan in duh hna si. Zarhteni hmaizarh zarhteni zanlei suimilam 5 ah Jesuh Khrih cu ka khamtu ka Bawipa si tiah cohlang cangmi kan mino hna tipil innak hika hmun tein kan neih lai caah cu te lila zongah cun kan thlaza campiak ding le hika te hin hi program ah nu le pa hna Khrihfabu hna kan in sawm chih ko hna ti te kha thanh nolh kan van in duh hna. A sunglawi tukmi thawhṭhan cu hmaizarh hi a si cang lai i Bawipa nih caan ṭha kan pek si ahcun sunglawi taktak in Khrihfa upa nih an kan hruai lai i sunglawi tein thawhṭhan kan hmang hna lai. Cu thawhṭhan hmannak ding caah cun rianṭuanmi dollar fangkul cio pek ding kan timi zong minung tampi nan pek cang caah kan i lawm. Nan neihniam Khrihfa upa sinah siseh, pastor sinah siseh rianṭuanmi paoh dollar fangkul pek ding a si lai. Cu he kong he pehtlai cun hika hin a zei si man ah Bawipa nih thlaw kan chuahmi chungin hi thawhṭhan Khrihfabu caah tin pechan a duhmi zong nan um cang caah kan i lawm tuk. Atu tiangah Pu Ram Thang te chung nih vok pakhat dollar 300 siseh, Pu Samuel Thawng te chung nih dollar 300 caw vok zong nan kan hlut cang caah kan i lawm tuk. Pe pe chantu chungkhar nan cungah kan i lawm. Bawipa nih thar thluachuahnak kan pe hna seh law caw lawng si lo eh vok lawng si loin caw zong hlut khawh a si, vok zong hlut khawh a si. Hi vialte Bawipa nih thluachuah kan pekmi chungah hin hi thawhṭhan tuahnak ding caah a lung a chuakmi paohpaoh cu hiti hin kan on ko ti te zong kha ka hin nawl nolh kan van in duhmi hna a si. Cute cu tuzing caan ah kan thawng kan thanh khawhmi siseh law atu ka van tein kan chairman nih van thanh bantuk tein thla ni ruk hmai zarh zarh nolh thawhṭhan khawh zarh ah khin kan member chungin pa Van Nun Thang le siamah Dotku puai hika hin a um lai caah cute cu sawmnak Pu Van Ro kha ka van sawm lai i amah kha hong kai colh ding ka van sawm ko. Hi puai zongah sunglawi tein thla kan i campi hna lai. Sunglawi tein caan kan hman khawhnak ding zongah thla zong cam cio hna seh. Tu cu Pu Van Van Ro Cung Van Nun Thang pa ka tin sawmnak te van chim ning ka van in sawm ko. Nan dihlak te Bawipa nih thar thluachuahnak an pe ko hna seh. Amen. Siseh, chairman na cungah kai lawm. Siseh, ah, Khrihfa pa nan cung zong lunglawmhnak tampi kan ngei. Hi tluk tluk i Khrihfabu chung a sakeh zual lakte zong nan van kan tel le kan fale ṭhitumnak ni le thla nan van kan tuahpiak caah kai lawm tuk hringhran ti zong kha van chim duh. Ah, Van Nun Thang le Van Dawt Rem hi hmai thla ni ruk cu ṭhitum puai cu kan lung cung kan duh le hmai zarh than ding si nain caan hi a lawng deuh la lo thawh ṭhan zing sila kan ti caah hin nihin ni te ka van thenh dik ti zong kha van sawm ka duh hna. Kan member chung a simi lamhla lamnai ummi vialte hna khini caan April ni ruk ah khin rak kan telpi kho ding in zaangfah ka van nawl ko hna. Cu lawng si loin nungak tlangval siseh, media lei siseh, a lamkip i herhnak paoh ah khan rak kan telpi kho ve rih law rak kan chuanhnawh ko rih u ti kha zaangfah ka van nawl hna. Cu ve seh tampi kai lawm. Siseh, atu caan tiang Atu caan tiang kan kalnak chungah kan tluang. Mipi lei zong tluang ti kan kal khat ṭhan ko lai ti zong kha zumhnak zong ka ngei. Atu cu kan chim hmasat bantuk khan kan fale te khan hong lut lai i thazaang kha biatak tein pe hna usih, thang taktak in nu le pa zong kha au hna usih law hmailei ah zeitindah kan fale te an lungthin an ruahnak zeitluk in dah an ṭhancho chinchin lai timi zong kha thazaang zong kha pe hna usih ti kha van in chim van thanh zong kha van duhmi a si. Atu cu anmah an hong lut lai i a kan ti ning paoh khan au khawh kha zuam te hna usih timi te kha sawm ka van duh hna. Atu cu anmah nih caan an van laknak caan si ko lai. Caan ṭha a kan petu a nungmi kan Pathian a hmaisa bik ah a min thiang thangṭhat si ko seh. Atu hi nan fale te nih Pathian kan thangṭhat lai caah khan nu le pa zong zaangfah tein va kan dirpi u law kan van au hna lai. Bawipa thangṭhatnak a si lai caah nu le pa zong nih thangpi in van kan aupi dingah Bawi Khrih min tein kan sawm hna. Projector an van ka ko caah khan nu le pa zong nih thangpi in van kan aupi hram u law. Kan fale te kha van lut pah cuahmah ko ka van au lai. Hosana, Hosana, Bawipa min na rami cu. Pathian nih thluachuahnak pe ko seh, thluachuahnak pe ko seh. Kan pu David pennak a ra liomi cu. Thluachuahnak hmu ko seh, thluachuahnak hmu ko seh. Hosana, Hosana, a sang bik van ah khin. Pathian cu thangṭhat si ko seh, thangṭhat si ko seh. Hosana, Hosana, Bawipa min in a rami cu. Pathian nih thluachuahnak pe ko seh, thluachuahnak pe ko seh. Kan pu David pennak a ra liomi cu. Thluachuahnak hmu ko seh, thluachuahnak hmu ko seh. Hosana, Hosana, a sang bik van ah khin. Pathian cu thangṭhat si ko seh, thangṭhat si ko seh. Hosana, Hosana, Bawipa min in a rami cu. Pathian nih thluachuahnak pe ko seh, thluachuahnak pe ko seh. Kan pu David pennak a ra liomi cu Hmu ko seh, thluachuahnak hmu ko seh. Hosanna, Hosanna, a sang bik van ah khin. Pathian cu thangṭhat si ko seh, thangṭhat si ko seh. Hosanna, Hosanna, Bawipa min in a rami cu. Pathian nih thluachuahnak pe ko seh, thluachuahnak pe ko seh. Kan pu David pennak a ra liomi cu. Hmu ko seh, thluachuahnak hmu ko seh. Hosanna, Hosanna, a sang bik van ah khin. Thangṭhat si ko seh, thangṭhat si ko seh. Hosanna, Hosanna, Bawipa min in a rami cu. Kan pu David pennak a ra liomi cu. Thluachuahnak hmu ko seh, thluachuahnak hmu ko seh. Hosanna, Hosanna, a sang bik van ah khin. Pathian cu thangṭhat si ko seh, thangṭhat si ko seh. Hosanna, Hosanna, Bawipa min in a rami cu. Pathian nih thluachuahnak pe ko seh, thluachuahnak pe ko seh. Kan pu David pennak a ra liomi cu. Thluachuahnak hmu ko seh, thluachuahnak hmu ko seh. Hosanna, Hosanna, a sang bik van ah khin. Pathian cu thangṭhat si ko seh, thangṭhat si ko seh. Hosanna, Hosanna, Bawipa min in a rami cu. Pathian nih thluachuahnak pe ko seh, thluachuahnak pe ko seh. Kan pu David pennak a ra liomi cu. Thluachuahnak hmu ko seh, thluachuahnak hmu ko seh. Hosanna, Hosanna, a sang bik van ah khin. Pathian cu thangṭhat si ko seh, thangṭhat si ko seh. Hosanna, Hosanna, Bawipa min in a rami cu. Pathian nih thluachuahnak pe ko seh, thluachuahnak pe ko seh. Kan pu David pennak a ra liomi cu. Thluachuahnak hmu ko seh, thluachuahnak hmu ko seh. Hosanna, Hosanna, a sang bik van ah khin. Pathian cu thangṭhat si ko seh, thangṭhat si ko seh. Hosanna, Hosanna, Bawipa min in a rami cu. Pathian nih thluachuahnak pe ko seh, thluachuahnak pe ko seh. Kan pu David pennak a ra liomi cu. Thluachuahnak hmu ko seh, thluachuahnak hmu ko seh. Hosanna, Hosanna, a sang bik van ah khin. Pathian cu thangṭhat si ko seh, thangṭhat si ko seh. Hosanna, Hosanna, Bawipa min in a rami cu. Pathian nih thluachuahnak pe ko seh, thluachuahnak pe ko seh. Kan pu David pennak a ra liomi cu. Thluachuahnak hmu ko seh, thluachuahnak hmu ko seh. Hosanna, Hosanna, a sang bik van ah khin. Pathian nih thangṭhat si ko seh, thangṭhat si ko seh. Kan i lawm, Bawipa nih nan zate thluachuahnak an pe ko hna seh. Zapi te dir hna sih. Thangṭhat. kan Pa, na min upatnak um ko seh, na pennak tlung cang ko seh. Vancung bantukin leicung ah na duhnak tling cang ko seh. Pawcawmnak khim in nifa rawl kan pe ko sawh. Mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaithiam ve tuah. Sualforhnak ah tel ve loin ṭhatlonak vialte chungin kan khamh tuah. Pennak nawl le lianngannak le upatnak kha a zungzal na cungah um ko seh. Amen. Member thar thlacam piaknak in kan Pathian biaknak kan peh lai i Bawipa nih ECBC Khrihfabu a kan dawt i tuzing tuchun zongah member thlacam piak ding minung pali kan nei i Cu hna cu ka van au hna lai i zaangfahnak tein hmai nan rak chuahnak lai Jesuh Khrih min in kan sawm hna. Pu Siang Ling Khenglawt, Pi Bawi Nun Kim, cun an fapa John Zahre Thang, Cun pakhat cu Pa Siang Or, Pa Sang Or hmaiah nan rak chuahnak lai Jesuh Khrih min in kan sawm hna. An chuah lio ah hika hin keimah nih Baibal ca ka rel lai, thla ka cam lai i thla ka cam dih ah hika rianṭuantu a simi keimah siseh mino pastor siseh cun Khrihfabu aiawh in kan chairman nih kut kan tlaihnak caan si te lai ti te kha van thanh ta ka duh. Cu dih in kan dihlak in lawmhpinak ah zapei kan bengh te lai ti kha kan sawm hna. Hika ah an pa simi Pu Siang Ling Khenglawt cu rianṭuannak ram a si bantukin a ra kho lo. An nu fate an ra. Cun Pa Sang Or hi a dam deuh lo caah a rak phan kho lo i a ruahzia tu na kan thiamnak lai Jesuh Khrih min in kan sawm hna. Bible ca ka rel lai. Kan pum chungah hin nge tampi kan ngei i hi nge vialte hi rian dangdang an ngei cio. Cu bantuk cun kannih zong hi mi tampi kan si nain Khrih he kan i pehtlaihnak thawngin pumkhat kan si. Pum nge dangdang cu pakhat le pakhat an i pehtlaih dih bantukin kannih zong pakhat le pakhat kan i pehtlai dih ve. Cucaah laksawng phun dangdang kan ngeih ciomi cu Pathian nih a kan pekmi vel kan hmuh cio ning ah hmang hna u sih. Laksawng kan hmuhmi cu Pathian bia chim thiamnak a si ahcun zumhnak kan ngeihmi ning khan kan hman awk a si. Midang ca rianṭuan kha a si ahcun cuticun kan ṭuan awk a si. Cawnpiak kha a si ahcun kan cawnpiak hna awk a si. Midang thazaang pek kha a si ahcun kan pek hna awk a si. Kan ngeihmi thil midang hrawmh ve kha a si ahcun siang tein kan hrawmh ve hna awk a si. Nawlngeihnak kha kan laksawng hmuhmi a si ahcun fakpi in rian kan ṭuan awk a si. Midang zaangfah kha a si ahcun lunglawm tein kan zaangfah hna awk a si. Thla kan cam lai. Van le vawlei ser i kan nunnak lam a kan hruaitu kan biakmi kan Pathian, nangmah nih na kan dawt, velnak kan neih, misual mipalh kan si lio caan zongah kan sualnak, kan palhnak lehrul cham loin na dawtnak le na vel in na kan humzual i tuchun tuni zongah hi na tlang thiang ah hmunkhat te ah nangmah thangṭhat ṭi kho dingin caan ṭha caan sunglawi na kan pek ṭhan caah kan i lawm. Na min thangṭha si ko seh. Nangmah nih hi ECBC Khrihfabu na dawt vel na nei i ma Bawipa na cathiang kan hmuh bantuk tein hi zumtu hna cu hmunkhat te ah an i pum i nangmah an i thangṭhat i mi vialte nih an hmaizah hna na ti bantuk tein tuchun caan zongah ma Bawipa hi Khrihfabu ah member thar ma Bawipa thlacamh piak kho dingin caan ṭha kan hmuh ca zongah kan i lawm na min thangṭha si ko seh. Tuchun caan ah hmunkip kakip in nangmah nih lam na hruaimi hna hika ah innchungkhar Pu Siang Ling Khenglawt innchungkhar hika Pi Bawi Nun Kim siseh a fapa John Zahre Thang siseh hika kan fapa Pa Sang Or siseh na sinah maw Bawipa kan rak ap hna i Khrihfabu nih member ah maw Bawipa kan cohlan hna bantukin nangmah maw Bawipa member sinak a cohlangtu an si khawh ve nakhnga nangmah nih thlaw chuah law vel ngeih hna law lam hruai ko hna tiin an caah thla kan campiak hna. Tu lio caan ah pa bik a simi hika John pa zong maw Bawipa hi kan hmai ah ṭhu dir kho hmanh hlah seh law maw Bawipa rian ruang le khai ruangah a si. Maw Bawipa nangmah tu nih a rianṭuannak ah nangmah nih umpi kilveng law cuti te cun maw Bawipa innchungkhar a zohkhenhnak ah a rianṭuannak a hlawhtlinnak a hmumi si khawhnak lai a caah thla kan cam. Maw Bawipa pa Sang Or zong nangmah nih na dawt i vel na neih i hmundang ka dang in Columbus te ah hmunkhat te ah nangmah thangṭhat ṭi kho dingin a rat ṭhanmi kan hmuh tik zongah kan i lawm i tulio caan ah pum damlonak ruangah hika rak phan kho loin um hmanh sehlaw a umnak hmun ah na kut cak langhter ṭhan in damnak tlamtling a hmuh khawh nakhnga a caah thla kan campiak ṭhan. Cu lawng si loin kan hmai a dirmi Pi Bawi Nun Kim siseh, maw Bawipa fapa John Zahre Thang siseh, nangmah nih na dawt hna vel na neih hna i innchungkhar an i zohkhenhnak ah siseh, an nufa an i zohkhenhnak ah nangmah dawtnak an thei i cutite cun nangmah dawtnak in ai zohkhenh khotu an si khawh zungzal nakhnga nangmah nih lam hruai ko hna tiin thla kan campiak hna. Kan fapa Zahre Thang zong ma Bawipa hi Sunday school a kainak ah siseh, hi vawlei lei sianginn a kainak zongah ma Bawipa amah kumrup in fimnak thiamnak ma Bawipa hmu khotu a si i tik le cu caan ah ma Bawipa degree sang pipi a hmu i innchungkhar caah nu le pa caah miphun caah ma Bawipa zohchun awk tlak fapa a si i nangmah ṭihzah bu te le ma Bawipa hi Khrihfa nun zadawh tein a ṭhanglian khomi si khawh nakhnga nangmah tu nih lam hruai ko tiin thla kan cam. Cu lawng si loin a nu hna zong a fa zohkhenhnak siseh pasal zohkhenhnak ah siseh ma Bawipa cuticun rian an ṭuannak ah nangmah nih umpi zungzal hna law hlawhtlinnak pe hna, ngandamnak pe hna, taksa ah siseh thlarau ah siseh thluachuahnak a hmumi innchungkhar an sinak lai zong nangmah nih lam hruai ko hna tiin thlaw kan chuahpiak ko. Cu lawng si loin tuzan lei caan ah hika i member thar ah ECBC nih kan cohlan hna bantukin Khrih ah member a tlingmi an si khawh ve nak lai zong na kut cungah kan ap i member thar thla kan campiakmi hna chungkhar hna siseh ma Bawipa nangmah nih thluachuahnak pe ko hna tiin thihnak a tho ṭhanmi kan biakmi kan Bawipa Jesuh min in thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Se kut kan tlaihnak caan si ta lai. Siseh kan i lawm taktak. Pathian nih a kan zaangfah, a kan dawt i member zong kan kai thluahmah hi Pathian dawtnak thawng a si. Thlaifak pin cam peng ko hna sih. Member karh lawng si loin thlarau lei zong ah karh ko hna si timi te kha van sawm ta hna zong kha van duhmi a si. Atu cu kan chaw in Pathian kan thangṭhatnak caan a si lai i thawhlawm khawltu le solo sa dingmi kha hmai ah rak chuak ta u law cathiang kan van rel ta hna lai. Atu ah thawhlawm kholh a hung si lai bantuk in Atu CEBC Indiana hna khi member thim an si member nung ti theihnak ah khin minung an tam tuk tikah a theih ma kan i thei khawh tik lo tikah khin cheuhra cheukhat khin an zoh la ti si. Hei chim duhmi cu hika ummi zong hi Pathian he kan i pehtlaihnak ah Khrihfabu he kan i pehtlaihnak ah member nung ma ka si member thi dah ka si ti kha ruat cio hna si timi te kha van sawm ta hna ka duhmi a si. Cathiang ka man rel hna lai. Lungtho tein nan pek lai i nan pek tik zongah nan lung chung in nan i uam lai nan i uam lai lo. Zeicahtiah hi caah hin pei Bawipa nan Pathian nih nan rian vial nan rian nan rian vialte le nan tuahmi vialte ah thluachuahnak an pek hna lai cu. Cathiang kan relmi Bawipa nih a thar thlok in chuah ko seh. Atu cu kan chawvan Pathian kan thangṭhatnak caan si lai. A caan ah these ramlak ah na ka hruai. Nang cu ka nunnak ti na si nakhnga a caan ah hling le solak ah na ka hruai. Nang cu ka himnak ka phaw na si nakhnga ka caan ṭha dih na khuakhannak zeitik caan hmanh ah zei thil kong poah ah ka caan ṭha ka caan ṭha dih na khuakhannak Cuca zei thil paoh tlung seh, ka zumhnak ka feh. A caan ah muihnak horkuang ah na ka hruai. Nang cu ka lam ca mei-inn na si nakhnga. A caan ah thlichia tilet lak na ka hruai. Nang cu ka himnak lungpi na si nakhnga. Ka caan ṭha dih na khuakhannak. Zeitik caan hmanh ah zei thil kong poah ah ka caan ṭha ka caan ṭha dih na khuakhannak. Cucaah. ca zei thil paoh tlung seh, ka zumhnak ka feh. A caan ah khuaihli tiin na ka cawm, zeizong ngeitu Bawi na si ka hngalh nakhnga. Kan hal lo thluachuah na ka pek caan ah, zeizong ngeitu Bawi na sinak kan langhter. Ka caan ṭha dih na khuakhannak, zeitik caan hmanh ah zei thil kong poah ah ka caan ṭha, ka caan ṭha dih na khuakhannak. Cuca zei thil paoh tlung seh, ka zumhnak ka feh. Ka caan ṭha dih na khuakhannak, zeitik caan hmanh ah zei thil kong poah ah ka caan ṭha, ka caan ṭha dih na khuakhannak. Cucaah zei thil paoh tlung seh, ka zumhnak ka fek. Cucaah zei thil paoh tlung seh, ka zumhnak ka fek. Pathian nih sunparnak co ko seh. Pathian sinah kan zaten thla cam hna usih. Dawtnak le sunpar lengennak a khat i misual a kan dawh i kan caah a ṭha zungzalmi dawtnak khatmi Bawipa Pathian zeihlan cem ah na cung kan i lawm. Na min thiang thangṭhat si ko seh. ECBC pumpak chungkhar Khrihfabu zong na kan dawt tuk i kan um kan kalnak le kan ṭuan kan kawhawlnak cio ah kan ṭhut kan dirnak cio ah na thiang thlarau na kan umpi caah na cungah lawmhnak bia kan chim. Culawng silom Bawipa ṭuan kawl khawhnak zong na thluachuahnak kan hrawmh ṭhan. Tuchun zanlei caan ah nangmah thangṭhat in kan hong chuah tikah kan pum lawng le kan kut lawng si loin nangmah sin in Bawipa chaw le va kan hmuhmi zong cheuhra cheukhat siseh thawhlawm siseh kutput dangdang hna zong a thar in nangmah kut chung kan chanh hi chawva hi Bawipa nangmah nih kan cohlan piak hram ko zaangfah kan nawl. Nangmah sunpar lingannak ca na ram kauhnak ca si ko seh. Petu dihlak vialte hna zong nih Bawipa hi bantuk na thluachuah thar hrawmh ṭhan rih hna law pek khawhnak thazaang zong an nei i Bawipa hmailei zong Bawipa ṭhawn chin lengmang nak an hmuh i a pe kho rih ve rih lomi hna zong nih hmailei ah Bawipa pek khawhnak thazaang an neih khawh ve nakhnga Thlarau Thianghlim nangmah na umpi lam hruai ko hna zaangfah kan hal. Bawipa kan nunnak le kan chaw hi a thar in nangmah kut chungah kan chanh. Kan sualnak rel cawk lo a kan ngaithiam i a kan khamhtu kan Bawipa Jesuh min thla kan cam Pathian. Amen. Kan zapi tein Bawipa ṭihzahnak in dir hna usih dir kan. Tuni Bible kan rel dingmi cu Hebrew a ngan pariat a hme pakhat in 13 tiang salai a tlangpi Jesuh kan tlangbawi ngan kan hmuh cu lai ruang rel hna usih. Ka chimmi chungah a biapi bik cu hihi a si: Cu bantuk tlangbawi ngan thengte cu kan ngei i amah cu vancung. hmunthiang i a ṭhumi a si. Hmunthiang bik chungah khan tlangbawi ngan rian kha a ṭuan i cu a ṭuannak cu minung sakmi si loin Pathian sakmi biaknak thlam taktak chungah khan a si. Tlangbawi ngan cu Pathian sin i pekmi laksawng pek le saram raithawinak pekchanhnak kha an rian a si bantukin kannih kan tlangbawi ngan zong nih cun pekchanh awk a ngei ve kha a herh. Vawlei cungah hin cun tlangbawi ngan a rak si hnga lo, zeicahtiah Judah phung ningin laksawng a pechantu tlangbawi kha an um ko. Asinain cu tlangbawi hna nih rian an ṭuannak biakinn cu vancung i a ummi biakinn a mui le a thlam sawsawh men a si. Puan biakinn kha Moses nih a ser lai tikah Pathian nih tlang cung i a muisam kha hmuhsakmi phengte kha zeizong vialte na tuah dih lai tiah a chimmi bia nih khan a sawhmi cu hihi a si. Cucaah amah rian nakin tampi in a ngan deuhmi rian kha Jesuh pek a si. Pathian le minung karah a sermi biakamnak cu thil ṭha deuh hmangmi ruangah a ngan deuhmi a si bantukin a tlangbawi rian zong cu a ngan deuhmi a si ve. Biakamnak hmasa deuh nih khan tlinlonak zeihmanh rak ngei hlah sehlaw biakamnak dang a herhnak zeihmanh a um hnga lo. Sihmanhsehlaw Pathian nih a mi hna cu a mawhchiat hna i Bawipa nih a thawh i Israel mi hna le Judah mi hna he biakamnak ka tuah laimi cu a ra lio. Izipt ram chungin an pupa hna cu chuahpi awkah a kut in a rak hruai hna ni in an sin i ka tuahmi biakamnak bantuk kha cu a si lai lo. Anmah he an tuahmi biakamnak kha zei ah an rel lo caah annih cu zei ah ka rel ve hna lo, tiah Bawipa nih a ti. Hmailei ah Israel mi hna sinin ka tuah dingmi biakamnak cu hihi a si lai, tiah Bawipa nih a ti. Ka nawlbia cu an hngalhnak chungah ka chiah hna lai i an lung chungah ka ṭial hna lai. Keimah cu an Pathian ka si lai i annih cu ka mi an si lai. Ahohmanh nih an hawile kha cawnpiak a herh lai lo i Bawipa kha hngal tuah ti chim zong a hau lai lo. A hme bik in a ngan bik tiang nih an ka hngalh ko lai. An palhnak cu ka zaangfah hna lai i an sualnak cu ka hngalh camcin ti lai lo, tiah a ti. Pathian nih biakamnak thar kong a chim caah hin a hmasa deuh kha cu a hlun ah a cang i a hlunmi le a ṭetmi paoh cu an lo zau ko lai. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ka Pa, na min thiang thangṭhat si zungzal ko seh. Bawipa, tu zing caan zong nangmah lam na kan hruai i Bawipa, hi kan Khrihfabu chung le kan khuatlang ah Bawipa, ngaihchiat khuaruahhar vansannak luatnak na kan pek i na sunparnak na kan hrawm. Ka Pa, kan i lawm tuk, na min thiang thangṭhat zungzal ko seh. Bawipa, hi na fanu hi a tling lo bikmi ka si, a chambau mi ka si. Bawipa, hi lio caan ah Bawipa, hmasa bik ah ka sual ka palhnak. sualnak ka ngaithiam law hi ka hmurka thiang lomi le ka thinlung ruahnak a ṭhalomi vialte Jesuh min ka thlak piak dih law aw Bawipa nangmah tu nih ka sual ka palhnak ka ngaithiam ko. Bawipa calung zong si lo Bawipa hi kan khuatlang le kan Khrihfabu chungah Bawipa nangmah nih lam na kan hruaitu zing caan zong ah Bawipa hi vial minung nangmah thangṭhat awk kan rak chuak. Ka pa hong kan zoh hmanh law ka pa na dawtnak na zaangfahnak hi ka pa aw ka pa an chung cio ah langhter law ka pa na thluachuahnak kha ka pa kan relter ṭhan ko ka pa. Nangmah biakinn thiang chung kan phanh tik hin aw ka pa ka Pathian Zeidah ka pa kan rat chan hi kan hngalh khawhnak kha ding ah Bawipa keimah nu ri hin ka pa hong kan ruahter ṭhan law hong kan theiter ṭhan ko ka pa nangmah na dawtnak na zaangfahnak hi tuzing caan ah Bawipa kan Pathian khuaruahhar in rian a ṭuantu tu caan ah Bawipa Aw tum ka caan kha si tikah Bawipa kan sining vialte kan zoh tikah cun ka pa nangmah sin a chambaunak lawng te ka pa khatmi kan si kan fale nih khan Bawipa nangmah cu ka pa no an ngeihchun in in thangṭhat i a nau i aw na cathiang chung ka pa kan hmuhmi cu ka pa ngakchia hna nau lio caan ah khan aw upa hna nih ngakchia hna au hlau hna nan chet an ti tikah nangmah na bia in Bawipa hi ngakchia nan au lo ahcun ahodah au lai tiah Bawipa tatu kan Pathian Hallelujah ka pa na min thiang a thangṭhat ko seh na fale nih ka pa tu zing caan hin ka pa kan ruah ṭhan hari kan tuak ṭhan hermi hi ka pa nangmah na fiannak kan pe ṭhan law kan herhmi thil hi fiang tein ka pa hmu khomi kan si khawhnak hnga dingah Thiang Thlarau nangmah kan in sawm Thiang Thlarau nangmah kan Halo, hallelujah ka pa kan ṭhang ṭhan ko. Ka pa kan ṭhang ṭhan ko. Kan sining vialte hi ka pa kan ngaithiam ṭhan ko mu. Ka pa na hmai misual kan si, mipal kan si, tling lomi kan si kha. Ka pa fiang te na kan hmuh ko. Ka pa kan ngaithiam. Ka pa kan ngaithiam law kan zaangfah ṭhan ko. Kan nih Khrihfabu thongreng lo minung kan si. Bawipa na ṭhatnak na dawtnak hi fiang te hmu kho sa vawlei dihlak hi biakinn a si. Sermi thil vialte hna Pathian lamkaltu an si hi Bawipa fiang tein pumpak cio le ka pa khuatlang le Kim nih kan theih ṭhan khawhnak hnga dingah nangmah tel lo hin cun ka pa vawlei kan nun chan hi zeidah a si timi hi fiang te kan hngalh khawhnak hnga dingah Thiang Thlarau Jesuh Bawipa kan in herh tuk Jesuh Bawipa kan in herh tuk aw la phuahtu nih dah ti ti cun Bawipa fiang te hmu kho ding vawlei dihlak hi biakinn a sermi thil vialte hna Pathian lamkaltu a si tiah Bawipa na hla phuahtu na ti bantuk tein Bawipa Thiang Thlarau nangmah na rak kan bawm ṭhan law aw kan mit na hmuhmi si kan mit na hmuh lomi thil ah Bawipa nangmah na luatnak na kan pek i aw ka pa lam na kan hruai zungzal timi fiang te kan hmuh ṭhan khawhnak hnga dingah Thiang Thlarau fim chimtu nangmah kan in herh tuk Pa nangmah kan in herh tuk na kan bawm ṭhan ko. Kan Khrihfabu chungah Bawipa kan Pathian nangmah nih ka pa hruaitu vialte Bawipa Khrihfa upa na vialte chungah Bawipa rian ṭuan ṭhan law nu upa cung zong rian ṭuan ṭhan law te cun chat chairman siseh Bawipa hruaimi dihlak siseh Bawipa Thiang Thlarau ka pa nangmah min tein ka pa kan Pathian siang rual tein kan kal i aw ka pa na ṭhatnak na dawtnak hi ka pa fiang tein kan hmuh ṭhan khawhnak hnga ding le Turun rual ah kan hruaimi chungah Bawipa fimthiamnak chap chin lengmang hna law nangmah rianṭuan hi tluk dah a har Bawipa nangmah rianṭuan hi zeitluk dah ka pa thazaang chuah her hi fiang te zong an hmuh ṭhan khawhnak a dingah Thiang Thlarau fimchimtu nangmah rak si ṭhan ko hna Bawipa nangmah lam hruai ṭhan ko hna Aw chungkhar dirhmun ah Bawipa ka Pathian pasal le hna cu kan pacawmtu an si tikah Bawipa hi bu ah Bawipa Khrihfabu ah rian an ṭuan ṭhan hi tikah thalei le zaanghlei an nei i thlarau ram ah Bawipa mit thar na thar auter ṭhan hna law na thiang thlarau ṭhawnnak in Bawipa lam hruai ṭhan ko hna Bawipa nangmah mit varnak pe hna law ka pa aw an hna in khuatheihnak pe ṭhan ko hna thiang thlarau nangmah nai tel lo ahcun e ka pa lungretheihnak le vansannak lo te vawlei hi a a hmun lo ram a si fiang tein kan hngalh i aw hi vawlei ah hin Bawipa bu zong kan ngei i Khrihfabu zong kan nei i aw kan taksa ca rian kan ṭuan hna. Sihmanhsehlaw Bawipa vawlei ah hin aw kan herh bikmi zeidah si timi a tuak khomi Khrihfabu a hme bik a ngan bik kan si khawh nakhnga dingah Thiang Thlarau lam hmuhsaktu aw Khrihfa pawng a zungzal in kan um ṭhan khawh nakhnga dingah Bawipa fimchimtu nangmah kan in herh ko hi. Ka pa kan in herh tuk, nangmah kan in herh zia hi fiang tein kan hngalh cio khawh nakhnga ding le vawlei kan nun chungah hin Bawipa nunnak damnak na kan hlanmi chungah hin ka pa nangmah sadim ṭan kan kai ding hi a si timi hi fiang te kan hngalh i Bawipa kan dirhmun hi khuazei ka zawn dah si, kan dirhmun in i ṭhial cang a za timi hi kan hngalh khawh nakhnga dingah aw ka pa kum 70 kum 8 tiang lo aw ka pa nun damnak na kan pekmi chungah hin Bawipa tinṭan kan kai i thlarau ram ah Bawipa dinnak le felnak le thiamnak le aw keimah ka fim bik, keimah ka thiam bik tiah a phorhlawmi cu Bawipa nih ka pa nu le chit hna kha Bawipa Thiang Thlarau fiang te kan hmuh ṭhan khawh nakhnga dingah lamhruaitu fimchimtu nangmah kan in herh. Ka pa kan i lawm tuk nangmah nih aw ka pa kan pastor te hna zong atu caan ah Bawipa kan fapa Mangte siseh, aw ka pa Zatluang siseh, nangmah nih lam na hruai hna ni caan tiangah Khrihfabu chungah hruaitu pastor na kan pek. Ka pa kan i lawm tuk, kan hruainak chungah fimthiamnak chap ṭhan rih hna law, ṭhawnnak pe hna law, aw ka pa nangmah na ṭhawnnak na sunparnak nifatin te damnak lawmnak zong pe hna, an chungkhar cio ah na thluachuahnak a thar in pe ko hna. Ka pa zahan caan ah Bawipa kan Pathian ruk ni thla kan cam lio caan ah kan pale nih a kan chimmi cu aw Khrihfabu nih thla kan cam zungzal mi te kha a tlam a tling cang. Kan pastor zong Bawipa lawmhbia tu chim ko cang ua kan ti tikah Bawipa kan i lawm tuk, thlacamnak hmun te ah lawmhbia zong kan chim. Bawipa huamsam tein kan ca hrang a khua na khan i pastor thar zong na van kan pek ṭhan te Bawipa kan i lawm tuk, na min thiang thangṭhat si zungzal ko seh. A dawtmi fale hna, Bawipa kan ca hrangah a ṭhalo in khua khang bal lo, a ṭha bik in khua khang zungzal tu Jesuh Bawipa na sinak vialte kha tu zing caan zongah ka pa hi na fanu a tling lomi nih lawmh bia zong ka chim, kai lawm tuk hringhran. Bawipa nangmah hi pin le lam hong kan hruai ṭhan law, aw hmaizarh caan zongah hi Khrihfabu chungah rawlu thlacamnak te hi kan nu le kan pa nih an tuahmi hi zeitluk lunglawmh awk dah si. Hallelujah, ka pa kan i lawm tuk. Khi ni le khi caan ah minung tampi nih Bawipa nangmah mithmai kan kawl i nangmah na bian ṭhawnnak kan hmuh ṭhan khawh nakhnga dingah Jesuh Bawipa rak kan bawm ṭhan law, Thiang Thlarau rak kan umpi ṭhan ko zong na sin thla ka cam. Hallelujah, ka pa calawng zong si lo atu caan ah thonginn chungah ummi kan hawikom dawt zong Bawipa nangmah na lam hruai ṭhan hna law, zing caan ah zan caan ah Thiang Thlarau nangmah na lam na hruai hna. Tu caan ah thawngpang ṭhalo zeihmanh thei lo ten dai tiin Bawipa lam na hruaimi hna chung zong bia kan chim. Tikcu caan ah Bawipa Khrihfabu le chungkhar ah dam le lawm ten Bawipa an rak panh lai dingmi hi Bawipa fiang tein nangmah cu na thei na hngalh i Bawipa na sinah bawmh kan in hal hi nangmah tu na lam hruai ṭhan ko hna. A nungmi kan Pathian cu lawng zong si loin atu caan ah Bawipa sizung sekhan ah Bawipa kan u kan ṭa city pa zong zahan operation ai tuah tikah Bawipa atu te cu sizung chungah it a zau lio si. Bawipa e ding kho rih lo. Bawipa Thiang Thlarau nangmah na lam hruai law, na sunparnak hrom law, caan rauh hlan te Bawipa damnak tling a hmu i doctor sibawi te nih Bawipa chungril an tuahmi chungah Bawipa a thinlung nih lungza ken ṭhan i ṭhawnnak a hmu i caan rauh hlan te Bawipa kan Pathian chungkhar a nupi fale sin zongah caan rauh hlan te a lawi khawhnak han na Bawipa na sin zaangfah kan in nawl. Ka pa na ṭhatnak na dawtnak hi Khrihfabu nih Bawipa fiang tein kan hmu i aw inn kip ah na thluachuahnak a thar an tlung seh. Chungkhar ah a dam lomi le chungkhar ah Bawipa lungai rual lomi le aw ka pa thazaang thar thinlung thar kan pe ṭhan hna law, aw a thiang bik in khua kan hmuhter ṭhan ka zong thla ka cam. A nungmi kan Pathian cu lawng zong si lo hi kan mino hna zong Bawipa mino an si, nihin ah mino an thaizing a hruaitu an si. Ka pa nangmah lam hruai hna law, aw ka pa an kalnak lam thluan ah fim chim hna law, aw ka pa ka Pathian misual mi hna sin zong a ṭhu lo i Bawipa nangmah an nih sawhmi hna zong a ṭhu lo mi fanu fapa an si khawh nakhnga ding Thiang Thlarau nangmah nih an thinlung a rian ṭuan law, fim chim ṭhan hna law, lam hruai ṭhan ko hna tiah an ca hrangah thla kan cam. Ka pa hruaitu mi hna, aw mino hruaitu hna, Bawipa nangmah nih aw hruaimi. mi hna hi Bawipa an duhnak tein an zulh hna lawng si loin Bawipa nangmah lei tu ah kar hlan zia a thiampi mi hna le ka pa hruai zia thiammi an si khawh nakhnga dingah fimnak zong nangmah nih cheu ṭhan ko hna, nangmah nih umpi ṭhan ko hna ti an ca hrangah thla ka cam. Ka pa kan i lawm tuk tu zing caan ah Bawipa thawngṭha kan ngeih lai dingmi zong siseh, nangmah nih ka pa thluachuah kan pek piak law hi vialte na fale biakinn khat a rami hna nih hin kan taklawng kir loin Bawipa kan Pathian nangmah na bia in ṭhawnnak a hmuhmi kan si i kan lu le nak kan chuah le Bawipa na dawtnak na zaangfahnak he aw inn lei zong a ṭin khomi kan siter ṭhan ko. Ka pa kan i lawm tuk tu zing caan zong ka pa a tling lo bikmi na fanu ka aunak aw hi Bawipa ka theih piak law thluachuah ka pek piak ko tiin khamtu Jesuh na min in thla ka cam a nungmi ka Pathian. Amen. Caan ṭha caan sunglawi kan petu kan biakmi kan Pathian hmaisa min thangṭha si ko seh. Biakinn khat tein upa lawngte rak phan khomi nan dihlak Bawipa nih thluachuahnak an pe ko hna seh. Mat thla chung hi a sau ngaingai rua tiah ka ruat i a dih rih lo. Hmaizarh hi tang rih. Tukum hi mat thla hi a sau cem si rua tiah ka ruat ve i nan ruat ve cio dak maw ka thei lo. I tleicia mithi Bawi Cung pa kha Philippine ah siang kai lio ah an nu a ngai tuk le sianginn kai cuahmah a hawipa kha ka kawi Bawi Cung nu na ngai ve maw ti an ti le cucu a hawipa nih cun Bawi Cung nu le nu lo kha thei lo nain a hawipa kha cu Bawi Cung pa nih cun an nu hei ngaih tuk tikah khan a chimmi cu ka hawi zong nih hin ka, ka pawng i ummi zong nih hin Bawi Cung nu hi a ngai ve ṭheo lai ti le ka hawi Bawi Cung nu na ngai ve maw ti le ka hei chim duhmi cu tuni ah hin mathla hi a sau ngai in ka thei le ziah hme dih bal lo ti khi ka thinlung ah a um sihmanhsehlaw Bawipa nih a kan dawt i Mathla chung Bawipa nih lam a kan hruai, a kan kilven i tuchun zongah Palm Sunday sunglawi tein kan fale nih an hong luh khan cun kan thinlung phundang te a si cio lai ti khi ruahchannak ka nei i a sau tiah mathla ka ruahnak hi a zarhkhatnak in thawngṭha chim ka nei lo, a zarh hnihnak ka nei lo, zarh thumnak ka nei lo i tuni hi a donghnak si rua, mathla dih si rua tiah ka ruah nain a si rih fawn lo i hmaizarh um rih i kha ca kha sau khun in ka ruahnak kha si ti te kha biahmaiṭhi bantuk ah van chim ka duhmi si. Kan Khrihfabu kan ṭhangcho, ṭhanchonak lei ah Bawipa nih lam a kan hruai. Tuchun ah kan fale um lo bakin upa lawngte biakinn khat in ka han kan van ṭu i tunai ah kan fale an hong lut ciammam le ka van ṭhutter hna i biakinn kan i tlum lai lo ti khi ka thinlung ah a um. Le kan fale zong an ṭhahnem. Cucu a luancia kum sarih ah khan biakinn kan sak ah kan sak dih in kan pale nih khua an rak khan ko nain tlamtling lo i tukum ah kum thong hnih le kum 24 ah cucu an khuakhannak an saduhthahnak Bawipa nih tlam a tlinter i kan fale zong hmun dang te ah Pathian thangṭhatnak Sunday school cawnnak an van neihmi hi ṭhanchonak pakhat si. Cu lio caan ah cun Sunday school i dang tein i chim ve seh law pumh lio te ah tiah saduh rak thah lio ah mino hna nih choir kan sak khawh ṭung lai lo, kan um ṭung lai lo an ti i tuchun ah choir sami hi minung an khat ṭhiamṭhiam, ṭhutnak hmanh an tling deuh lo ti awk tluk khi an si. Cucu kan ṭhanchonak si. Mino zong an i manh lo ngai ko nain choir dawh taktak na kan sakpiak peng i kan i lawm ti te kha van chim ka duhmi si. Tuchun caan ah Pathian a duh i a dawmi zumtu member nan dihlak cungah lunglawmhnak chim cawk lo kan nei ti kha van langhter ka duhmi si. Nikhat ni zan te hi Zoom in kan member lamhla te ummi hi thlacampinak te ka neih hna i cu ah caan ni ngai ngai ve hna a rak chuak kho chel chuah khawh lo chel si. Zarhpini zong ah hin a lang tein kan i pumhpi ve ko hna an ti i online ah kan pumhpi tu lamhlat kan member zong Bawipa nih thluachuahnak an pe ko hna seh ti te kha thluachuahnak van hal piak hna ka duhmi si. Hi bantuk tein hmailei zongah Khrihfabu ah hin ṭan la ko hna usih. Cucu ṭan kan laknak cu Bawipa nih a kan theihpiak lai i kan khuasak tuntuknak ah siseh kan rianṭuannak ah Bawipa nih hlawh a kan pek ko lai, hlawhtlinnak kan pek ko lai ti te kha hmasa ah van chim ta ka duhmi si. Hi naite ah kan nu zong ka piah. Cucu zeidah si tiah cun email ka email ah hong lut ciammam le cucu zeidah si tiah cun England ah khua sami ka si i atu hi cancer in ka zaw i a thi ding ka si cang i ka vapa nih hin million pali 4 point something mu hi a ka chiah tak i nangmah hi a Pathian rianṭuan na si tiah kan zumhmi hi million pali hi humanitarian ah siseh Pathian rianṭuannak ah ministry rianṭuannak ah siseh a ṭhahnem ko lai tiah Pathian nih ka hei ti la maw ka thinlung chungah rianṭuan le ca kan kuat e a ka ti. Kai zumh dengmang kan nu zong kha ka chimh la a lungtho dengmang cu hei let ko ca ka ti cu ka hei leh pah ko na khan khakha a hmaan mu si maw ti ahcun si nemmam hlah scam timi khi si cu tining law kha bantuk khan a Kawlram ah ZCC MCC timi Myanmar Churches of Council ah secretary rak ṭuanmi Reverend Smith Dr. Smith Ngun Za Thawng timi kha atu bantuk cun scheme in pastor PC doctor si cu an rak hlen cu. I cucu lottery na poh le million cu zat bak cu si tiah ṭha taktak bakin caan kuat le cu zat cu phaisa rak tun law hihi nai thoh lai tiah an ti. Kha khan minung cu kan thinlung ah a um tuk tikah khin kha kha khalo khan um kho ti lo i Thailand ah va kal le phaisa cawi ciammam le Thailand ah va kal le a va tun. A va tun i thohnak ding cu khoika hmanh um ti lo. An hlen cu. A rianṭuannak zong hi a ṭhih pah. Ka chim duhmi cu tuchan ah hin kha bantukin thil hi a cangmi tampi kan rianṭuannak te ah hin i zuam ko hna u sih. Teima tein rianṭuan ko hna u sih. Nifatin kan hlawhmi te hi khong ko hna u sih. Cuti tein kan khon kan hlawh i chungkhar caah tlamtlinnak a kan petu cu khate kha si. American hi an fim tuk i Kawlram lei Asian lei hna khi cu a fimthiam deuhmi, a chim kho deuhmi, thil ti kho deuhmi nih phaisa hi a ruh in an ruh cu. Asinain American ahcun zapi zaran cu kha bantukin ruh khawh kha si lo. Kan ṭuan chom te bakin, kan ti chom te bakin, kan thazaang bakin kan tuahmi te hi caan sau zong a rau i kan pumpawcawmnak zongah a herhmi si i tutan kan chairman nih BT meeting kan kainak kong a van chim i BT meeting kan kainak ah hin atu chan kan dothlennak ah siseh Khrihfabu rian kan ṭuannak ah siseh atu CBC USA nih ai tinhmi cu zeidah si ti ahcun miphun a lianhngantertu cu dinnak hi a si ti. Kan miphun ah hin dinnak um sehlaw, felnak um sehlaw, cu nih cun hmailei ah kan fonpi ko seh ti hi an saduhthahnak a si. Cucaah cun cu bantuk te cun kan nunnak zongah hin a luancia caan ah khan caan nei ning law tiah tleicia kan senior pastor nih a kan chimh lengmang mi cu ṭhekri ṭhan tuah lai ah hin hmaan lo ning um tuah lai u ci thil hmaan tein tuah u ti a kan chimh lengmang le ka chim ve te lai ka ti le caan zong cu ka nei fam lo le atu cu nan tuah viar cang nan tuah viar cang le chim zong ah santlai ti lai lo dah tiah ka ruat le ding lo fel lo in kan tuah sual a si ahcun hmailei ah kar kan hlannak ah sunghbaunak a kan petu si. Cucaah cun nai i nubu zong nih an i tinhmi cu Mizoram i ummi kan Lai hlasak thiammi khi atu i nubu upa kum upa zohkhenhnak caah fankawlnak ah kan sawm hna lai i hika ah concert kan tuah lai i gospel team kan kal lai i Khrihfabu cio ah fan kan i kawlnak hna lai tiah an chuahpi i BT upa palai hna nih an timi cu atu Mizoram i ummi kan Lai hlasak thiammi khi nai ah piahtana kan neihmi kha nan theih cio. Cucaah cun kha bantuk khan nan sawm lo ding i kan duh piak hna. Thil hmaan lo ning in a ra sual lai ti kan phang an ti. Cu bantuk thil hmaan lo ning i an rat ding ah hin cun kan miphun kha Ahohmanh nih a kan zum ti lai lo. Kan rianṭuan dah kan zum ti lai lo ti kha an phan caah kha hlasak thiam hna kha au lo dingin khi BT palai hna nih an tawlrelmi si. Ka hei chim duhmi cu kan miphun ningpi in dinnak kan ṭanh, pumpak in dinnak kan ṭanh i chungkhar nih dinnak kan ṭanh si ahcun cucu kan caah hin thil dik thil hmaan a si lai ti kha hika biahmaiṭhi bantuk ah van chim ka duhmi si. Hika ka van dir lonak sau ngai i caan tam tuk hna ka lak sual ahcun ka ngaithiam te u ti kha Bible ca ka rel rih lo. Cucaah cun caan tam tuk la lo dingin ka van i zuam ve lai. Cute cu biahmaiṭhi bantuk ah rak ka ruahpiak u law ti te kha van i sawm ta hna ka duhmi si. Tuchun tuzan lei kai thimmi Bible cacang Palm Sunday si bantukin kan rel cang men lai. Kan rel ciami zong ka van nolh ko lai. Kei kai thimmi cu Mathai thawngṭha chungin si lai i dal 20 le dal khatnak khan a si lai. Mathai thawngṭha dal 20 le dal khatnak relnak pakhatnak in pahlei khat tiang ka van rel lai. Jerusalem khua kha an hei naih cang. Olive tlang i a ummi Bethphage khua kha an phak in Jesuh nih a zultu pahnih kha hmaiah a thlah hna i, "Nan hmai khua ah khan rak kal u law laa pakhat aa hrengmi nan hmuh lai i cu laa sinah cun a fate kha a um lai. Cun nan phoih hna lai i ka sinah nan ratpi lai. Mi nih zei maw tiin an i ti hna ahcun kan Bawipa nih a herh tiah nan ti ko hna lai i an i lakter ko hna lai, tiah a ti. Hi thil hi profet nih Zion fanu cu va chim u law nan siangpahrang cu nanmah lei ah a ra lio. Amah cu mi nunnem a si i la cu a hun i cit, la note a hun i cit, va ti u, tiah a timi tlinternak caah khan a si. Cucaah a zultu kha hmaiah cun an rak kal i Jesuh nih a chimh ning hna bang khan an tuah. La le a fate kha an ratpi hna i an puan kha an danh hna i Jesuh cu aa cit. Mi tampi nih an puan cu lam ah khan an phah hna i a cheu nih thing nge kha an sam hna i lam ah cun an phah ve hna. An hmai i a kalmi hna le an hnu i a zulmi hna cu an bu ningpi in an au i, David Fapa cu thangṭhat ko u. Bawipa min in a rami cu Pathian nih thluachuahnak pe ko seh. Pathian cu thangṭhat ko u, tiah an ti. Jerusalem khua chungah an vang lut tikah an khua ningpi in an khua ningpi in an i tuai i, "Hi pa hi ahodah a si?" tiah mi nih khan an rak hal hna i, "Hi pa hi Galilee ram Nazareth khua profet Jesuh a si," tiah mibu nih khan an leh hna. Kan relmi Cathiang Bawipa nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Thla kan cam lai. Misual a kan dawi i kan nunnak lam a kan hruaitu kan biakmi kan Pathian, nangmah nih na kan dawt, velnak kan nei i tuchun tu ni Palm Sunday zong sunglawi tein tuah khawhnak, nangmah thangṭhat khawhnak caan ṭha na kan pek caah kan i lawm. Na min thangṭha si ko seh. Ma Bawipa, nangmah kan i thangṭhatnak, ma Bawipa, tu tiang lam na kan hruai bantukin kei na salpa zong na tlang thiang ka dir cang. Ma Bawipa, ka hmurka ka lei ka dang ka hmang ṭhan law, hi ka chim dingmi thawngṭha zong hi thluachuahnak ka pek piak law, kan dihlak nih kan i fian i ma Bawipa, nangmah ratnak ding, nangmah cu siangpahrang na sinak, nangmah nih na kan herhnak hi a thar in kan thinlung ah kan thei i ma Bawipa, kan rat lei bantuk si loin kan lawi lei ah thlarau thazaang ma Bawipa kan hmuhnak can khawhnak hnga chimtu a ngaitu palai ṭha bik rak cang law, Kan nunnak siseh, kan caan kan zeizong na kut cungah buin Jesuh min in thlaw kan chuah law thla kan cam tiin thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Siseh tu tuchun chim ka duhmi cu tlangtar bantukin Bawipa nih an herh ti hi tlangtar ka duh. A caan ahcun evangelist siseh rianṭuantu hna nih Bawipa nan herh tuk tiah a kan timi zong um i Bawipa kan herh le Bawipa nih a kan herh hi ai dang deuh ngai i tuchun caan ah kei ka langhter duhmi cu Bawipa nih a kan herh ti kha van langhter ka duhmi si. Bawipa nan herh tuk timi le Bawipa nih an herh timi hi ai dang ngaingai i herh ve cio cio ko ahcun ai khat ko lo maw ti khi ruah lo awk khi a ṭha lo. Sihmanhsehlaw ai dang deuh ngai i Bawipa kan herh a si ahcun a kanmah nih hin va fuh ding khi a si. Asinain Bawipa nih a kan herh ahcun nang le kei ready tein kan um ding hi a si ti kha kan tlangtar hoih in van langhter ka duhmi si. Tu chun i kan relmi Baibal cacang atu i Matthai thawngṭha 21 siseh, Luke thawngṭha 19nak siseh, Johan thawngṭha 12nak kan rel tikah tunai i kan relmi bantuk tein Jesuh Khrih Jerusalem khua chung i a luh lai i sunparnak an pek bantuk te khan hi Baibal cacang hi si. Hi Baibal cacang hi profet nih an rak chim cangmi nan khamhtu siangpahrang a ra lio timi profet nih an rak chimmi Daniel, profet Daniel dalkualnak relnak 23 in 27 ah kan relmi ah khan cucu profet nih a rak chimmi chungmi atu kan relmi kha a tlinnak cu a si. Cu a tlinnak cu hika Palm Sunday ah Jesuh Khrih cu Jerusalem i kam i an um lio ah Jerusalem i luh an i timh lionak hi zei hmanthlak dah a si ti ahcun hika Daniel nih a rak chimmi cu Daniel 70 week tiah an timi Bible caah a cawngmi nih cun nan theih lai i dispensation tiah an ti. Cucu caan he pehtlai in an tuaktanmi Daniel 70 week timi a tlinternak hi a si ti kha prophet nih a langhtermi si. Cu Daniel 70 week kan timi cu atu hi caan donghnak lai tiah ka chim a si ahcun phundang a si lai caah khan hi Jesuh Khrih a thih lainak, Jesuh Khrih kha a donghnak a si lainak kha hika a langhtermi kha a si. Cucu khattale kam ah kan chim ahcun Bible ca ningin kan van zoh ahcun kum in kan zoh a si ahcun kum 490nak ti khi a sawh duhmi si. Cun kum 49 ti bantuk chim duhmi cu Jerusalem temple an saknak ding kha kum 70 an rau lai ti bantuk prophet ka i a rak chimmi vialte kha tuchun caan ah hin hi Passover kan timi in cun Jesuh Khrih Jerusalem khua i Palm Sunday hi Jesuh Khrih a thih lai i a temtuarnak ding zarh hi prophet nih an chimmi cu Daniel 70 week an ti i cucu zarh in zarh 70 a tlin lainak kha hmelchunhnak cu si. Jesuh Khrih hi hi vawlei ah Pa Pathian nih misual hna caah khamhtu dingah a rak thlah i cu khamhtu ding i a rak thlahnak minung muisam in ai lang i minung in a ṭhang i a nunnak in thihnak in thawhṭhannak a si tenak ding kha hika a langhter i cucu Daniel, profet Daniel nih hin a rak chim chungmi kha tunai i kan relmi ah a langhternak kha a si. A tlinternak zong cu a si i cucaah cun a tling hrimhrimmi a si i kan Bible ca hi kan van zoh tikah atu kan relmi te lawng kha content te lawng kan zoh a si ahcun zei hi hme si tuanbia pei si ko hi ti hi nang le kei nih kan ruah men hnga. Asinain hi tuanbia bantuk kan ruah ko nain van zoh sitset a si ahcun hihi profet hna zong nih an rak chim chungmi a si. A tlintertu cu Matthai si ah, Luke a si ah, Johan si ah, cu hna nih cun a tlintermi Jesuh Khrih Palm Sunday lai ah Jerusalem khua ah an luh lai i sunglawi tein Jesuh Khrih an thangṭhat i Jesuh Khrih cu siangpahrang a si ko. Kan biakmi kan Pathian Jesuh Khrih hi siangpahrang Pathian fa a si ko ti kha langhternak ding ah a si. Tunai ka van relmi ah khan Jerusalem khua an van luh tikah buaicur in an um i cu buaicur an um lio ah cun zeidah an halmi si ti ahcun zeidah nan tuah i hi pa hi ahodah a si tiah mi nih an hal hna. Hi pa hi zei ruangah dah hitihin Jerusalem khua ah hin a rak lut i sunlawihnak hi a co i mi zeidah a si ti kha an hal hna tikah an lehmi hna cu hi pa hi Galilee ram Nazareth khuami profet Jesuh a si an ti. Jesuh timi cu zeidah a sullam si ti ahcun khamhtu Savior ti kha a sawh duhmi si. Jesuh Khrih cu khamhtu a si, mi vialte caah siangpahrang a si ti kha hika hin an lehnak cu a si. Israel mi hna nih Nazareth khua i a rak chuakmi Jesuh Khrih kha cawraw einak kuang chung te ah a chuah tikah nauta bik i a chuah tikah Israel mi hna nih Jesuh Khrih Messiah a ra lai tiah Maranatha tiah atu tiang hi thla an cam. Cu thla an cammi cu a tling ko nain, a ra ko nain, Messiah cu a ra ko nain, nautatnak in a rat tikah khan Jesuh Khrih cu siangpahrang a si, khamhtu a si, Lord a si, bawi a si ti kha Israel mi hna nih an cohlan khawh lo tikah sunlawihnak an van pek tikah siangpahrang a si ti langhternak dingah a van langh tikah khan mipi an buai i ahodah a si tiah an van hal tikah anih cu Nazareth khuami profet Jesuh a si an ti. Cu sullam cu nangmah le keimah caah siangpahrang a si, nangmah le keimah caah khamhtu a si ti kha hika hin a langhnak si. Cucaah cun kan biakmi kan Pathian Jesuh Khrih hika Palm Sunday kan tuahnak ah hin a langhtermi kan relmi Bible cacang ah kan hmuhmi cu a pakhatnak ah zeidah kan hmuh ti ahcun nan hmai khua ah khan va kal u law tiah Jesuh nih a fial hna i cu sullam cu zeidah a si ti ahcun nangmah le keimah zong hi thaizing kiptuh hmai zarh ah zarhnolh ah hmaikum ah zei kan tuah lai ai thei lo. Hmailei ah kan timi khi na hmai khi hei zoh u law na hmai ah khin va kal u law tiah Jesuh nih a fialmi hna hi zumtu hna hmailei kan lamthluan hi a kan cawnpiakmi a si. Cu ve bantukin cuka ah cun zeidah nan hmuh lai tiah a chimmi hna cu la fate nan va hmuh lai i cu la fate cu an rak hren lai i cu an hrenmi cu va phoih u law rak ratpi u tiah Jesuh nih a zultu hna kha a fial hna. Cu chim duhmi cu zeidah a si ti ahcun hmailei kan kar hlannak ding ah hin thaizing kiptuh kan kalnak ding ah hin nang le kei Jesuh nih a kan herh tikah hin Pathian nih a kan herhnak ah hin kan thinlung ah kan nunnak ah hin ṭemṭawnmi um lai. La fate zong kha an ṭem ve i an hren ve i cu bantuk cun nang le kei zong kan nunnak ah zumhnak ah kar kan hlannak ah taksa ah ṭemṭawntu kan nei kho men. Cu kan ṭemṭawnmi cu ai khat lo kho men. Kan rian zong nih a kan ṭem kho men. Kan ruahnak zong nih a kan ṭem khawh men. Kan saduhthahnak zong nih hin a kan ṭem khawh men. Atu i kan dothlennak pi zong nih hin a kan ṭem khawh men. Cucu chim duhmi cu Pathian lei ah kar kan hlannak ding khi si. Hmailei kar kan hlannak ding si. Pathian kan thangṭhatnak ding ah ṭemṭawntu hi kan nei. Jesuh nih a fialmi hna cu va kal u law cu la fate ai hrengmi cu va phoih u. Ai hreng ko lai nain va phoih u ti. Jesuh nih a fial hna. Cu ve bantukin tuchun ah zumtu unau hawidawt hna nang le kei kan nunnak ah hin hmai kar kan hlannak ding ah hin ṭemṭawntu kan nei el maw? Hi ṭemṭawntu kan neih si ahcun Jesuh nih a fial hna i an tuah bantuk te hin nang le kei zong nih kan nunnak ah hin tuah ve hna u sih ti kha tuchun ah van i sawm hna ka duhmi si. Minung hi kan opinion hi kan thlah duh hrimhrim lo. Kan i tleih peng. Nai BT meeting zong ah cun kan si ko. Voikhat hmanh cu ka dir lo nain dir i van sik khi ka duh ngai ve hna nain a si kho tu cu ka si ve hlei lo le a van dirmi paoh nih zeidah an ti ti ahcun hmailei a ṭhumi kan pa le kha he an van mawhchiat hna i keimah hi ka thiam cem keimah hi ka fim cem keimah chimmi a hmaan ko lai ti khi kan kaan kan chim lo nain kan chimmi khi si cu kan opinion khi kan chim hna minung kan nunnak hin kan si viar kan rian kong ah maw kanmah le opinion kan ruahnak te kha a ṭha bik tiah kan i ruah i cute nih cun hmailei fonnak hi a kan kharkhak cio. Hmailei kan fonnak ding, thaizing kiptuh kar kan hlannak ding, hmaikum kar kan hlannak ding hi cu nih cun a kan ṭem tawnmi a si. Cucaah cun tuchun caan ah Jesuh nih a zultu hna a fialmi hna cu va kal u law va phoih u ti. Nang le kei zong a kan ṭemṭawntu kan nunnak ah kan ruahmi tete hi tuchun caan ah hin phoih ve hna u sih ti kan sawm duhmi hna si. Cu kan phoih a si ahcun Jesuh Khrih nih Bawipa nih a kan herhmi hi a kan hman ko lai ti kha a pakhatnak ah van chim ka duhmi si. A kan fialmi kha tuah ko hna u sih. Cu a kan fialmi cu zeidah a si ti ahcun va kal u law va phoih u ti. An siang lai ma siang lai lo ti kha kan thei lo. Nang zong kei zong nih zumtu hna zong nih nang le kei kan nunnak ah kan ṭemṭuantu, kar ah kan hlanter kho lotu, hmailei ah kan fonter kho lotu kha nang le kei nih Jesuh min in phoih hna u si law hmailei ah fong hna u sih. Pathian kan thangṭhatnak dingah, Pathian kan biaknak dingah, kan miphun ṭhanchonak dingah dothlennak kar kan hlannak ah hin a kan ṭemṭawntu um cu. Cu a kan ṭemṭawntu cu nang le kei nih Jesuh Khrih min in Jesuh Khrih nih a kan fial bantuk te hin phoih hna u si law hmailei fong hna u si ti kha a pakhatnak ah van langhter ka duhmi si. A pahnihnak ah tunai ka chim bang khan Bawipa nih hin a kan herh cio. Khrihfabu hi a kan herh i innchungkhar hi a kan herh, pumpak hi a kan herh. Zeicaah dah a kan herh ti ahcun amah sunparnak caah a si. Amah sunparnak caah Pathian nih atu Korin cakuat chungah kan rel tikah Zeidah kan hmuh ti ahcun na din ah siseh, na ei ah siseh, na tuaktannak vialte ah hin Bawipa sunparnak ah si ko seh ti kha Korin cakuat chungah kan hmuhmi si. Kan nunnak ah hin Pathian nih a kan herh tikah hin zeicah dah kan herh ti hi ruah lo awk khi a ṭha lo. Bawipa nih a kan herh tikah zeicah hme kei hna cu a ka herh ve le zeicah hme kan Khrihfabu a kan herh le zeicah hme kan innchungkhar i Bawipa nih a kan herh ve hnga ti hi kan ruah caan um men lai. Kei hna cu san ka tlai lo tuk le ti hi kan hmang ngaingai. Kei hna cu ka fim lo le ka thiam lo le a ka derthawm tuk le tiah Laimi hi ti kan hmang ngai. Cu lio caan ah cun kan van ti ahcun a kei cu san ka tlai lo tuk le tiah ai timi khi e kha san na tlai lo tuk le um ko ne ṭhu ko ne ti u si law a biahri a kan tirh lai cu. Ka chim duhmi cu zeidah a si ti ahcun Bawipa nih a kan herh tikah cun zeidah kan tuah khawh ti ahcun atu nai i va kal u law la fate cu la cu cit bal zong mi zong a si lo. An rian sawsawh liomi te khi si. Bawipa nih a herh tikah cun an va kal i a zultu hna nih an phoih i an van ratpi i Jesuh nih cun a herh tikah khan cu la hrem rih lomi, tongh rih lomi a hmete si si ko hmanh sehlaw Jesuh nih a hmang kho maw ti ahcun a hman khawh. Jesuh nih khan ai cit i a keng ah puan an phahpiak i Jesuh a kai i ai cit i Jerusalem lei ah cun an kal. Cu ve bantukin nang le kei nih san ka tlai lo tuk, theihmi ka nei lo, hngalhmi ka nei lo tiah kan ti men ko lai nain Jesuh nih a kan herhnak zawn te cu cucu a si. Nang le kei nih cu Jesuh nih a kan herhnak zawn ti ahcun kan i hman a si ahcun kan i chit ko a si ahcun Jesuh nih hin kan biakmi kan Pathian nih hin hman khawh lomi a um lo. Pathian nih hin hman khawh lonak a um lo. A kan hman khawh dih. Kan Khrihfabu zong kan hman lai i kan innchungkhar cio zong kan hman lai i kan pumpak cio zong hi Pathian nih a kan hman a si ahcun nang le kei zeidah kan saduhthahnak ka si? Zeidah kan i tinhmi kha si? Hmaifonnak dingah na saduhthah kha tampi a um lai. Na khuaruahmi kha tampi um lai. Cucu ṭhanchonak ah Kawlholh hlan cun ongminnak ah hlawknak kan hmuhnak dingah nang le kei kan thinlung ong na usih law Bawipa hman dingin la fate Jesuh Khrih nih ai cit bantuk te hin cu la fate cu hrem rih lo a si ko nain Jesuh nih a herh tikah cun ai cheih lo cit duh loin a um lo ai chit cu ve bantukin tu chun ah nang le kei kan nunnak ah hin kan Khrihfabu nih hin Jesuh Khrih hi a herh tikah Pathian nih a kan herh tikah i chit hna u sih law kan pumpak nih hin i chit hna u sih law kan innchungkhar nih hin i chit hna u sih law Jesuh Khrih nih hin a duh ningin kan tuah seh law amah nawl zul in kan tuah seh law hmai ah hin kal hna u sih ti kha van i sawm hna ka duhmi si. Tuchun ah Pathian nih nang le kei a kan herh. Cu herhmi ah cun nang le kei kan nunnak ah hin i ong hna u sih. Nang le kei kan nunnak ah hin ka duh lo ti si loin Pathian nih a kan herhmi hi hngalhthiam zuam hna u sih law cu kan hngalh a si ahcun kan saduhthah a tling lai i kan khuatuaktanmi a tling lai i asinain kanmah ruahnak lawng i kai kan hlan a si ahcun a si hnga me maw a si pek lai lo a hau lai lo tiah ti kan hman a si ahcun cucu Jesuh Khrih nih a kan cit khawh lonak ding a si. Cu la fate zong cu hrem ka si rih lo, cit khawhmi ka si rih lo ti seh law Jesuh Khrih nih ai cit kho hnga maw? Puan an van phah lio ah khan a keng i puan an van phah lio ah khan ai cheih lai i a tli lai i a zam lai i Jesuh Khrih nih khan cit awk ṭhalo khan a um hnga. Cu ve bantukin nangmah nih keimah nih zumtu hna nih kan nunnak ah hin a si kho lo ti si lo kanmah ruahnak lawng kha si loin Jesuh Khrih i a kan cawnpiakmi a kan herhnak zawn te kha theithiam hna u silaw hngalthiam hna u silaw i chit hna u silaw cuti kan i chit a si ahcun Jesuh Khrih nih a kan herhnak zawn te ah nang le kei a kan hman lai i kan Khrihfabu a kan hman lai i kan pumpak a kan hman lai i cucu Khrihfabu ṭhanchonak ah siseh innchungkhar ṭhanchonak ah siseh pumpak ṭhanchonak ah Bawipa nih a kan hman ko lai ti kha a pahnihnak ah van langhter ka duhmi si. Cu ve bantukin a pathumnak ah van chim ka duhmi cu zeidah a si ti ahcun cu Jesuh Khrih le la fate la fate cungah Jesuh Khrih ai cit i Jerusalem chungah Jerusalem khua chungah a luh tikah khan sunglawi taktak in Jerusalem ah Jesuh cu a lut. Cu a luh bantuk te cun nang le kei zong nih kan nunnak ah hin Jesuh Khrih kha lut ve sehlaw cu Jesuh Khrih cu kan nunnak hin cohlang ve hna u sih law kan nunnak ah hin zeidah kan hmuh khawh lai ti ahcun tuchun caan ah kan lungre theihnak vialte kan kan mitthli a tlaknak vialte kan tlamtlin lonak vialte kha zei ah dah ai can lai ti ahcun lunglawmhnak ah ai cang lai i thathawhnak ah ai cang lai i thanuamnak ah ai cang lai i cu Jesuh Khrih na cohlan hlan lo Jesuh Khrih na chungin a luhter hlan lo nangmah ningpi na si lai keimah ningpi ka si lai cu hlan ka sining a si lai cu hlan ka khuaruah ning bantukin ka ruah peng lai i cu hlan bantukin Khrihfabu kan hruainak zong hi cu ningpi cun a si lai i Pathian sunparnak a langhtertu si loin minung sunparnak Khrihfabu sunparnak hi a langhtertu kan si ahcun caan rau lai lo. Asinain Jesuh Khrih kha kan cohlan i Jesuh Khrih kha kan luhter ve i kan pom ve a si ahcun cu Jesuh Khrih nih cun a kan hruai lai i hmai ah a kan fonter lai i cu hmai a kan fonternak cu vuk tiah a si lo kho men, rianrangpi in a si lo kho men, asinain huamsam tein kan nunnak ah thathawhnak, lungthawhnak, thanuamnak, thluachuahnak hi a co khomi kan si. Cu ve bantukin hika tunai i ka chim bantukin cu Jesuh Khrih cu Jerusalem khua ah sunglawi tein a luh tikah tunai i ka van chim bantukin mipi cu an buai cang. Buai cur in an um tikah hihi zeidah a cang? Zei thil dah a si? Zei ruangah dah hi pa hi hika hin tihin nan tuah ti kha biahalnak zong a um i tunai ka chim cang bantukin kan biakmi kan Pathian hi Messiah taktak a sinak, siangpahrang vialte lek i siangpahrang a sinak kha langhternak dingah hi hmelchunhnak a si i Jesuh Khrih cu kan biakmi kan Pathian, a nungmi Pathian, thihnak in a tho ṭhanmi Pathian, siangpahrang vialte lak i siangpahrang a sinak hi hmelchunhnak cu a si. Atu lio ah Jesuh Khrih kan ti ko lai kan biakmi kan Pathian cu kan mit nih kan hmu lo, kan kut nih kan tawng kho lo. Hihi nang nih bawi ah na thinlung chungah nai chia kho taktak maw? Siangpahrang a si ti hi na chia kho taktak maw? Thiang Thlarau in atu hi a kan umpi i Thiang Thlarau in a kan kilven ti kha kan kaan cun kan chim, kan hmur kan kaan cun Jesuh Khrih cu Bawi si tiah nang le kei nih kan chim ko nain na thinlung chung taktak in van i ruat hmanh hna usih. Bawi ah na chia kho maw? Siangpahrang ah na chia kho taktak maw? Zapi zaran cu kan chia kho nemmam lo. Zei ruangah kan hmu lo hme cu? Kan tawng kho lo cu ta. Zei ruangah ti ahcun Jesuh Khrih cu Bawi a si, Thiang Thlarau cu Bawi a si ti a kan ti ko nain kan kaan kan chim. Kan nunnak nih pakhat hmanh nih a piah lo. Kan sining nih pakhat hmanh nih bawi a sinak kha kan langhter kho lo. Cu kan langhter khawhnak ding cu hi a hmelchunhnak hi a si. Bawi ah atu i kan biakmi, kan thangṭhatmi Jesuh Khrih hi Thiang Thlarau thiang in a kan umpi i kan mui nih cun kan hmu lo nain, kan mit nih cun kan hmu lo nain, ni ni khat khat ah kan Pathian siangpahrang a sinak kha a lang te lai i cucu zeitik caan ah dah si ti ahcun atu lio caan hi Thiang Thlarau thiang in a kan umpi lio a si. Cu Thiang Thlarau thiang ah kan umpi lio a velngeihnak caan hi caan zeimawzat a kal hnu ah cucu a dih caan um te lai i hi kan biakmi kan Pathian hi vancung ah van sunparnak in atu hi a um i cu a ummi cu vawlei in physical in real in a rat ṭhan te tikah cun zei in dah a rat lai tiah Cathiang nih a kan cawnpiakmi cu siangpahrang lukhuh he siangpahrang sinak he vancung in a rat te tikah cun cu siangpahrang cu nang le kei nih atu i bawi in na chiah khawh lo siangpahrang in na cohlan lo na thinlung in na cohlan lo ahcun a rat te tik zongah a ngan tu cu nangmah le keimah kan si lai. Zeitluk i sunparnak in a rat ko zongah, zeitluk i lianngan nih a rat ko zongah, kan mit nih a hmu ti lai lo. Kan sinak nih a thei ti lai lo. Kannih cu ka hin kan tang lai. Kan thangṭhat kho ti lai lo. Cucu hmelchunhnak cu a si. Hi Jerusalem i a luhnak a chan cu hi Jesuh Khrih hi Bawi vialte hna lak i bawi, siangpahrang vialte hna lak i siangpahrang a si hi Israel mi hna nih an cohlan khawhnak ding le mi vialte hna nih atu i thlarau i kan biak lio ah hin kan cohlan khawhnak ding kha hmelchunhnak cu a si. Cucu Palm Sunday kan thangṭhatnak hi si. Jesuh Khrih hi tuchun caan ah nang le kei nih kan thinlung in bawi ah kan i chiah ko maw? Siangpahrang ah kan i chiah ko maw? Cucu sullam cu kan biakmi kan Pathian hi omnipresent Pathian a si. Thlarau in a kan umpi lio si. Biakinn chungah cun kan fel ngai ko lai. Pathian a zum taktakmi kan lo ko lai. Pathian a ṭihzah taktak bantuk tein kan um ko lai nain leng kan van chuah bak hin Pathian kan ṭihzah lonak a lang. Capo ah an chim tawnmi capo bantuk a simi a hmetemi sahdah hmawmmi sahdah hmawmmi kha biakinn chungah cu an luh lai ah an sahdah kha an hlonh tak i biakinn ah an rak lut. Biakinn i Pathian thangṭhat nazi pahnih pahnih le cheu an i ngang kho lo i an chuak i biakinn hmanh lonh hlan ah biakinn par hmanh lonh hlan ah an i an i sanh ṭhan ti si. Nai nan hmuh cio men lai YouTube ah ka ka telephone chikkhat te ka van on le Viber ah ah sorry Facebook ah ka van hmuhmi cu an lam ciammam i lam pah hmanh ai sum kho lo le a sahdah kha he ai bung le ai barh nan hmuh cio men lai dah ka ti. Ka chim duhmi cu kha a lammi pa nih khan a thinlung in hi Jesuh Khrih hi bawi a si, Pathian a si, Pathian fapa a si ti ahcun a tuah ngam hnga maw? Tuah ngam naisai hlah. Atu ah hin thlarau in a si i kan ngamh tuk cu. Nang le kei nih hin Pathian hi kan ngamh tuk cu. Zei ruangah ti ahcun kan hmuh lo cu ta. Kan thei lo cu. Duh paoh in dawkaw kan nun cu. Biakinn chungah cun Khrihfa zumtu ṭha ngaingai in kan lo. A si ko nain kan chuah hnu in kan rianṭuannak cio ah kan thil tuahnak ah cucu Pathian ṭihzah loin Bawi a simi Jesuh Khrih cu bawi vialte hna lak i bawi siangpahrang vialte hna lak i siangpahrang a sinak kha kan hngalh taktak lo caah kan theih taktak lo caah kan thinlung ah a luh taktak lo caah duh paoh in khua kan sa i kan thinlung i a ummi kanmah opinion kha hmai ah kan fonter riangmang le cucu kan tuah tawnmi a si. Cucaah cun tuchun caan ah van fun ka duhmi cu tuchun caan ah nang le kei hmailei kan fonnak ding ah hin hi kan biakmi kan Pathian Jesuh Khrih hi nang le kei nih kan thinlung chungah pom ve hna u sih law hngal ve hna u sih law Bawipa nih a kan fial ning hin nang le kei nih tuah hna u sih. Kan thinlung chungah ṭemṭawnnak kan neimi kan rian nih maw kan ṭemṭawn maw, kan duhnak nih maw kan ṭemṭawn maw, kan thil sining maw a kan ṭemṭawnmi vialte hi phoih hna u sih law Pathian a kan fialmi hi tuah khawh zuam hna u sih law Bawipa nih a kan herh lio caan te ah hin kan thinlung ong hna u sih. Ready tein um hna u sih law Bawipa nih hin a kan hman lai i tu la fate a hman bantukin a herh i a hman bantuk te hin nang le kei a kan hman lai i cu lawng si loin kan nunnak ah hi Thiang Thlarau in nifatin a kan umpitu kan biakmi kan Pathian hi kan thinlung chungah luhter hna u sih law amah cu bawi taktak siangpahrang a sinak taktak hi kan thinlung nih kan hngalh i kan ṭih kan za i kan thangṭhat khawh nakhnga tuchun caan ah hin cu kan biakmi kan Pathian cu nang le kei nih kan thinlung in thangṭhat zungzal hna u sih law cu ti kan thangṭhat a si ahcun kan nunnak lamthluan ah kan Khrihfabu ah siseh pumpak ah siseh innchungkhar ah thluachuahnak kan hmu lai hnangamnak kan hmu lai i lunglawmhnak kan hmu ko lai ti kha kan i forhfial khawh tawk seh law Bawipa nih kan dihlak caah thluachuahnak kan pek piak ko seh. Si tuchun thawngṭha kan theihmi Bawipa nih an herh timi thawngṭha kan theihmi kan dihlak caah Bawipa nih a thar thlawk an chuah piak ko seh. Amen. Atu thawngṭha kan theih bantuk te khan sahdah hna cu kan hmawm tak ve sual maw ti kha phan om ngai le cucaah cun nangmah na pum na nangmah na pum na dakṭhar cu nangmah lila kha si ko ti kha mifim nih cun an ti ti si. A ruang cu rawl zong kha nangmah nih na ei tikah na paw a khim a zatuak maw zatuak lo ti kha nai theih ding si ti si. Na caah na pum nih zeidah a duh lomi a si ti kha theih ding a si ti si le cucaah cun sahdah hna zong hi kan pum caah ṭhatlonak chuahpitu a rak si caah sahdah kha tuni thawk te cun a hmawmi cu i phiat ko cang hna usih ti kha ka van sawm hna. Kan pastor pa nih caan sau ngai te pulpit cungah ka dir lo i a van ti tikah khan overtime hna kan kaipi te rua la ka ti le sihmanhsehlaw keimah zong cu ṭhiamṭhiam ka si ve. A ruang cu kan hnu zarh zarh nolh kha Missouri ah ka um. Nai zarh kha zarhpini ah kan hong phat tikah pum kho ve lo le tu hi keimah pumpak cun overtime kai zong ka duh ko ti hi mu. Cu tluk cun khi zei ka ti la bia an ka hmuh lonak caan khong sau ve caah khan ka van chimnak a si. Atu cu Pathian nih a kan dawt a kan zaangfah i a donghnak lei kan hong phan cang hna. Kan hramthawk in siseh kan dih dongh tiang Pathian nih lam a kan hruai. A bik in caan a neitu mi hna nan dihlak cungah lawmhnak chim cawk lo kan nei. Kan mino hna zong nan hlasakmi a ṭha taktak. Kha bantuk lai lei ahcun khuate ahcun makha kan nu le cu biatak ti an lam la. Cu tluk cun si. Cucaah cun hmailei zong ah i zuam ko u. Caan nan piakmi hi mino hi nan fawi bak lo. Khrihfa upa nu upa hei ti bantuk a dangdang hi cu ai ning deuh. Kan mino le te hi khat lei kam ruah cun zaangfak taktak khin an si. Rawl hmanh ei loin hi ka hmun ah biakinn chungah caan saupi nan um. Khakha Pathian nih ṭhawn chuah hna le dawh atu hi nan hlasak zong siseh a ṭha tuk ngaih zong a nuam tuk. Pathian nih thlawn chuah hna seh law va ṭha te nupi ṭha te Bawipa nih pe ko hna seh ti kha a donghnak te khan van chim ka duhmi a si. Atu cu kan zapi te kan dir hna lai i 340 kan sa hna lai kan donghnak ah khan ka hin Joseph nu nih khan donghnak thla kan campiak te hna lai. A rami nan dihlak Bawipa thluachuah in pe ko hna seh. Amen. Ṭha bik Jesuh kei ca Pathian sunparnak keimah ka tep cang. zeizong vialte cung nawl neitu ka Pa kan hram thawk kan hal bantuk in nangmah kan thangṭhatnak chungah ka Pa daihnak in kan caan kan donghter caan cung kan lawm in kan thangṭhat ko. Ka Pa culawng salong ka Pa na salpa nih na biathiang aupi mi chungah ka Pa pakhat cio kan nunnak ah ka Pa ai nunpi kho i ka Pa ai zul dawl kho mi kan si khawhnak lai cio nangmah thiang thlarau thlaw kan chuah piak hram ko ti zaangfah kan hal. Ka Pa culawng silo in ka Pa tu kan caan kan dihter cang lai hmaizarh ah na thawh ṭhan ni tiang zong hi bantuk tein a phan ṭhan kho mi kan si khawhnak lai pakhat cio kan nunnak chung zarh khat chung lam kan hruai ṭhan law cuticun lo kan umpi ṭhan ko ti zaangfah kan hal. Atu kan caan kan dihter cang lai kan inn cio kan lawinak chungah ka Pa kan motor ka monghnak ah siseh ka Pa nangmah nih kan zul dawi cio law inn le lo dam te lawm te a phan kho ṭhan mi kan si cio khawhnak lai kan nunnak thiang thlarau nangmah nih kan thuam cio ko tiah Khamhtu Jesuh Khrih min thla ka cam biak mi ka Pathian. Amen.